Malawi Today. Ena mena akatenga mafomu yo president in 10 million. Iwo olotwandede ku bank kwa kulipa. So ndalama akatengera fomu yo aitenga kuti. Ndalama tukapeleka ku electoral commission sabweza iya. Koma ndi ndani amene chuma mmene chikuvutira. Ndunyamula 10 million kupine ndifuna kwa president. Akuzoti nu president osanga wine. Cholinga chawo nchati. Azikogwanga sikutine ndikudzinenerera iya. Koma ine pa maphunziro ndinokwana kopya. Kuyendesa dziko lino ndipo dziko lino ndikusintha. Ndiliso ni ma connection oti ma president ambiri alibe pastoral even onjeza kwacha kwera. Amen kozomango imba phone bwerani zapangeni zakuti bwerani zapangeni zakuti. Ndindazi nzanga otakuzosintha dziko lino ine ndakhala president. Komaso ndi makobiri anga ndikozopanga kampeni otalesa kutodzeo ti mwana wapanga kampeni. Zoni kwaniritsa ndili nazo. Osati masewe ndikozokhala president. Koma ndaona dziko sinaone ine iya. Tilolerane tibwerere mbuyo tuombotsa Malawi. Bungwe la National Planning Commission lavomereza mfundo zokopera anthu zokwana 30. Mtsogoleri wa dziko lino wati adzapitiriza kukweza amayi ndi achinyamata akalowanso mboma. Ndipo mu nkhani zina apolisi amanga anthu 3 powaganizira kuti amapha ndi kubera anthu ku area 25 mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndizi ndi zina zambiri musadalekire. Mu nkhani yathu yoyamba, bungwe la National Planning Commission lavomereza mfundo zokopera anthu zokwana 30 zomwe lati zikugwirizana ndi masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Oyankhulira bungweli a Tom Khanje watsimikiza kuti pa mfundozi zinayi zokha ndi za anthu amene akufuna kudzayima paokha m'maudindo osiyanasiyana pa chisankho chimene chikudzachi. Daniel Zimba walemba ripoti. Malingana ndi a Tom Khanje, National Planning Commission ndiyokhutira ndi mmene anthu andale apangira mfundo zokopera anthu mogwirizana ndi masomphenya achitukuko a Malawi 2063 komanso ndi mmene mfundozi zikusiyanirana. Chitanaonesa kuti pazina zizo zimene ngalembe ma manifesto maomo koma za Malawi 2063 zikhalemo koma timafuna kuti ma manifesto ndipo silinga cha Malawi ma manifesto akalofanana china chilichonse. Izivanizi zinazololedwa kuyikamo zinthu zina zosiyana zimene kwa iwo akuna ngatiso zofunika wa Malawi. Koma katswiri pandale a Victor Chipofya wati dziko lino likufunika malamulo apadera okakamiza atsogoleri andale kukwaniritsa mfundo zawo akapambana chisankho. Chifukwa kwa nthawi yayitali malonjezano amene ajawa samagwiritsidwa ntchito. Pokhapokha tikhale ndi lamulo lonena kuti zomwe walonjeza munthu wandale akakanika kukwaniritsa, ifeyo a Malawi tizinena kuti iyayi inuyo mwalephera chokanipo ndi pampando. Pakadali pano zipani za Malawi Congress MCP komanso People's PP ndi zimene zabwera poyera ndi mfundo zawo. Oyankhulira chipani cha Malawi Congress a Jesse Kabwira wati a Malawi asakayikire kuti chipanichi chikwaniritsa mfundo zake mzaka zisanu zikudzazi. Koma oyankhulira chipani cha Democratic Progressive DPP a Chadrick Namalomba wati akuona kuti mfundo za chipani cha MCP ndi zosatheka kuzikwaniritsa. Mulomoti mwapepesa Malawi panonso mwambaso kwabwatikanso nkumanena kuti iya pano tiyambo mwakupatsani 500,000 ananu mukangofika zaka 18. Dziko linolo ana ngochuluka kumene 50% ya population ya 21 million. Kuti ndalama mukayitenga kuti ndalamayo pano paso mufunanso kugulaso voti kwana meza nyama kuti tizapatsani pa 500,000. Pakadali pano kwasala masiku pafupifupi 50 kuti dziko lino lichitise chisankho cha mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo ndi makhansala mwezi wa Septemba. Mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress MCP a Lazarus Chakwera
wati adzapitiriza ntchito yokweza amayi komanso achinyamata akapambana pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko mwezi wa Septemba. Achakwera anena izi mu mzinda wa Lilongwe atakumana ndi gulu la Women Manifesto Movement komanso Youth Manifesto pa nkhanizi. Zambiri mu ripoti ili la Mese Matonga. Poyankhula pa mkumano ndi a Women Manifesto komanso Youth Manifesto, Achakwera anati ndiokondwa kamba kuti mfundo zimene magulu awiriwa apempha zikupezeka mu mfundo zokopera anthu zomwe chipani chawo chakhazikitsa loweruka lapitali. That Malawi being what it is, majority young people, all Africa really is majority young people, we cannot afford not to directly deal with young people. Ndiwo mawu ake mkulu wa bunge la Women's Legal Resource Center Amagi Kathawira Banda anati akufuna kuti mtsogoleriyo akadzasankhidwa azapitirize kusunga unduna woona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso azachulukitse thandizo lomwe limapita ku undunawo. Timakamba zokuti Ministry of Gender imene ili manthu wankhani ya azimayi ikuyenera ilandire support yokwanira in terms of ndalama zimene zimapita kumeneko chifukwa iwowa ndi amakhala na nkhani zosiyanasiyana za nkhanza za azimayi ndi zina zotero. Timakamba so kwa president kuti pali nkhani ya nkhanza imene imachitika kwa azimayi amene ali kundale komanso kwa azimayi amene ali m'mabanja tete nape mphaso tomwe atakhala ambassador okhuza nkhani za nkhanza. Ndipo poyankhula m'malo mwa Youth Manifesto Amwandida Tewu anati pakufunika kulimbikitsa achinyamata kuti azitenga nawo mbali pa zitukuko zosiyanasiyana. Taona ndithu kuti ku National Youth Council of Malawi kwapita ndalama zochuluka kwambiri zoti zithandizire zitukuko zokhuzana ndi achinyamata, komabe ngakhale zinthu zina zachitika zina sizinachitike. That's why tikubweranso ndi manifesto imeneyi tikukhulupirira kuti zambiri zitha kuchitika. Mikumano imene inachitika lero ndi Achakwera ndi mbali imodzi mwa mikumano yomwe yakonzedwa ndi maguluwa yofuna kukumana ndi atsogoleri omwe akuzatenga nawo gawo popikisana pa mpando wa utsogoleri pofuna kukakamiza atsogoleriwa kuti adzayike mfundo za amayi komanso achinyamata akadzasankhidwa kukhala pa mpando. Mfumu yaikulu Kiyungu ya maboma Akaronga ndi Chitipa yati andale omwe adzibwera ku dera lake akhazikike pa mfundo zachitukuko zomwe akufuna kudzachitira anthu. Akiyungu ati izi zithandizira kubweretsa umodzi ndi kupewa zipolowe zomwe zimachitika pa ndale. Samu Kalimira ali ndi nkhani yonse. Temi wabatemi Kiyungu anayankhula izi pa msonkhano ophunzitsa anthu zakufunikira kopewa zipolowe pa ndale, msonkhano omwe unachikira ku Karonga ndipo manakonza ndi apolisi mdziko muno. Msonkhanowu unayamba ndi ulendo wa ndawala ndipo anthu osiyanasiyana atanyamula zikwangwani zimene zina ndi mauthenga opita kwa atsogoleri a zipani, achinyamata komanso mafumu kuti apewe zipolowe. Wandale aliyense amene ndi munthu wa nzeru zake sangachoke kumene uchokera uko ku ofisi kwake kubwera panga msonkhano kungonyoza anzake. Munthu uyenda munthu amene mutu wake kuyenda wandaleyo ngati tisogolere didi azikhala ndi ulemu kwa anzake kuti anzakenso amulemekeze. Mmodzi mwa akuluakulu a polisi woyang'anira za apolisi akumadera a Jacqueline Kainja omwe anayimiranso mkulu wa polisi mdziko muno anapempha anthu kuti achite kampeni yosaphwanya malamulo. Akainja anayamikira atsogoleri a zipani omwe anabwera pa msonkhanowu kamba kobwera poyera ndi kulonjeza kunena kuti achita kampeni yopanda zipolowe, koma nena kuti izi asangoyankhula koma kuti azichite. Amene walakwitsa malamulo akunena timtenge akayankhe mlandu, ndipo ifeyo tifuna tiwayamike mafumu kuti anakhala nafe pamwambo uno chifukwa anthu m'maderamu amakhala ndi mafumu. Ndiye ifeso tiyapemphe anthuwo kunena kuti akaona zolakwika zina zilizonse asaope abwere atipeze fa polisi ndi fa abale yawo. Atayenda ulendo wa ndawala kwinaku akuguba kenaka zoyankhulayankhula, apolisi anakonzanso masera ampira ndipo anthu anasangalala nawo kwinaku akuva mauthenga oletsa zipolowe pa ndale. Zipani zomwe zinali ku msonkhanowu zinali za Malawi Congress, Democratic Progressive, United Democratic Front komanso UTM. Mayingani kafukufuku wa polisi boma la Karonga komanso mzinda wa Mzuzu ndiwo malo amene akuti kumakondochitika zipolowe pa ndale ku chigawo chakumpoto. Lemekeza netikonda
wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka walimbikitsa anthu amene akufuna kudzayimira chipanichi pa chisankho kuti achilimike ndi misonkhano yokopa anthu pamene nyengo yokopa anthu pandale yakhazikitsidwa. Mwanamveka ati chipanichi ndi chokonzeka kuwathandiza anthuwa ndipo awalimbikitsa kugwirana manja polimbikitsa anthu kuti adzavotere chipanichi. Daniel Zimba walemba ripoti. a Joseph Mwanamveka amayankhula pa msonkhano wa ndale umene unachitikira ku BCA mu mzinda wa Blantyre. Mwanamveka ati utsogoleri wa chipani cha DPP ndi okhawo umene uli ndi mayankho ku mavuto amene anthu mdziko muno akupitirira kukumana nawo. Umene unali uthenga kuti ndi bwino anabwera kuno komanso tifuna shadow MP wina aliyense, shadow councilor wina aliyense tikhale pa ground. Tifuna misonkhano kuno ku Blantyre, tifuna misonkhano ku Mulanje, ku Phalombe, ku Chilazulu, ku Nsanje, ku Chikwawa, ku Mwanza ndi kuneno. Pena pali ponse tifuna kuti misonkhano ikhale pena pali ponse. Pasapezeke wina ane kuti yayi ineyo ndalama ndilibe ndi competition ga. Ndi competition sunganene kuti ndalama ndilibe. Kwa ndiyeyo amene azakhale honorable. Ndamene yazika ndi ndalama kumene ndiye kuti tiye tonse tikhale pa ground. Ife ngati chipani tikokonzeka kuwathandiza. Mmodzi wa akuluakulu a chipani cha DPP yemwenso akufuna kudzayimira ngati phungu wa nyumba ya malamulo ku dera la kumwera chakuvuma kwa mzindawu, Asamiya Suleiman ndiwo anakonza msonkhanowu. Choyambirira anthu akuno kunali kuzasimikizira kuwalimbisa mtima kuti takumana ndizovuta zambiri, tikudusa munyengo yowawa, koma zonsezi asadandaule yankho yake kuwera pa 16. Mavuto awo ndi mavuto athu. DPP ibweresa zinthu zochipa. DPP ibweresa confidence ya madonors kuti madollars abwerenso zinthu zitsike mtengo. DPP ikonza maprogramu aboma amene sakuwapindulira Malawi ngati nifu. Pa msonkhanowu pamenenso panali anthu osiyanasiyana ofuna kudzayimira chipanichi pa chisankho cha pa September 16, 2025. Akuluakulu a chipanichi analandiranso mamembala atsopano. Mwazina pa msonkhanowu achinyamata otsatira chipani cha DPP anawalimbikitsanso kupewa mchitidwe wa ziwawa pamene zokonzekera za chisankho cha mtsogoleri wa dziko, aphungu ndi makhansala zikupitirira. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane, tipitirizenso posachedwa apa mukatha kuonera izi. Tikupitirira ndi nkhani zathu ndipo bungwe loyendetsa chisankho lati mabungwe omenyera ufulu wa anthu ndofunikira poonetsetsa kuti chisankho cha pa 16 September chidzayende bwino. Komishonala Limbikani Kamlongera wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamene amakumana ndi mabungwewa. Iwo akufotokoza. Wina aliyense atenge udindo payekha kunena kuti tipitirize kukamba nkhani zoona zokha osati kukamba nthano makamaka tikamakamba nkhani za chisankho. Chifukwa inu mundivomereza kunena kuti nthawi ya masankho imakhala nthawi yonena kuti anthu ali pakalikiliki, komanso nthawi zina kumakhala ngati kuti tikuonana ndi diso losakhala bwino. Ndizofunika kunena kuti tizika Malawi wathu patsogolo ndi kukamba zoona zokha. Ndipo mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Elections Aloysius Ntenda wati mabungwe omenyera ufulu wa anthu ndofunikira kwambiri pa chisankho. Ife ya mabungwe tili ndi gawo lalikulu lotenga mbali mu chisankho chimene chikubwerachi poonetsetsa kuti anthu akulandira mfundo zoona zenizeni osati mfundo zaboza. Ife ya mabungwe amene siabungwe tikhale patsogolo kulimbikitsa anthu powauza zoona zenizeni zimene zikuchokera ku bungwe la chisankho ndipo powalimbikitsa kuti atenge nawo gawo pa chisankho chimenechi. Komanso tikufuna kumemeza pano kuti awo amene akuchita ziwawa zosiyanasiyana amene amayang'anira nkhani za apolisi atenge gawo lalikulu kuonetsetsa kuti anthu amene akupanga ziwawa zimenezi asiya ndipo aliyense azatenge nawo gawo mu chisankho chimene chikubwerachi mwabata ndi mtendere. Konsolo ya boma la Blantyre yagula gredala ya ndalama pafupifupi 361 miliyoni ndi cholinga chofuna kuonetsetsa kuti misewu ya mu mzindawu ndi yapamwamba. Wapampando wa konsoloyi Elson Dumuka wati misewu yambiri
mboma la Blantyre sili bwino. Iwo anena izi pamwambo okhazikitsa greda laye mu mzindawo. Adumuka akufotokoza. Bwera kwa greda iyi kuno ku Blantyre district, greda imeneyi ilithandiza kwakukulu kwambiri chifukwa mmene timayamba teremu yathu ino mu 2019 tinakhala tikuvutika kuti tikonze misewu yathu monga mukuziwanso kuti Blantyre takhala tikukhuzidwa kwambiri ndi cyclone kwa mungapo. So kubwera kwa cyclone amene uja kwaononga misewu yathu yambiri mu Blantyre muno. So chifukwa cha kupereperedwa takhala tikukanika kuti tichite haya magreda atithandizire kukonzanso misewu yathu. Koma lero tinene kuti vuto lija latha. Ndipo wapa mpando wa komiti ya zachuma ku konsolo ya Mbomali a Jeremiah Jumbe ati akhala kupeza chuma pofuna kuti ntchito zachitukuko ziziyenda bwino Mbomali. Tagulitsa kwambiri mapuloti ako Mpemba. Koma pogulitsa mapuloti ako Mpemba ndalama zija timanena kuti kodi ndalama zitizingodya ngati kanso. Nde tinaonabe kuti tiyang'ane manidzi athu. Nde tinayamba kumagula zinthu zina zothandizira pa ofesi. Komabe tinaona kuti kugula zinthu za ofesi zonka sizithandiza koma tisevenso munthu amene ali kumudzi. Ndipo tinaganiza kuti tigule greda poganizira za misewu yathu yambiri imene yaonongeka. Apolisi ku Lilongwe amanga anthu atatu powaganizira milandu yokwana 13 yokhudza kuba komanso kupha anthu okwana asanu ku area 25 mu mzindawo. Lolemba apolisi anatengera anthu akuderali kuti akafotokoze momwe adapalamulira milanduyi. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Posachedwa apa anthu okhala mtauni ya area 25 mu mzinda wa Lilongwe anali ndi mantha kutsatira mchitidwe ophana komanso oberana umene unakula mderali. Malinga ndi apolisi, milandu isanu yophana inalembetsedwa kuchokera mu mwezi wa Meyi chaka chino mderali. Wofalitsa nkhani za apolisi mdziko muno apita kalaya wati anthuwa ndi a Dyson Sinedi a zaka 28, a Adam Tsoka a zaka 21 komanso a Felix Magaleta a zaka 26 zakubadwa ndipo awamanga kumathero asabatayi. Akalaya ati kumangidwa kwa anthuwa kukutsatira kafukufuku amene apolisi anachita kwa kanthawi. Chimene chikuchitika lero ndi chakuti iwowa anatitenga ife kumatilozetsa malo amene iwowa amapangira komiti milandu imeneyi. Tayenda nawo ku area 25 m'malo monse mmene anaphera anthu komanso mmene anapangira ataki ena amene anangovulala. Ndiye ndizosangalatsa kwa ife ngati apolisi kuti titakulonjezana Malawi kunena kuti makesi amenewa tikuwafufuza. Lero tikubwera pano kuuza mtundu wa Malawi kuti anthu amenewa tamanga. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation na Michael Kayatsa wati ndikofunika kuti apolisi akhimitsa chitetezo mderalo. Pakufunga ndi kuti apolisi wezese kuti chitetezo chabwera chimake mapanga mapatrozi mamaka usiku komanso kuonetsetsa kuti akamene akugwidwawo azengedwe mlandu pasanapite nthawi itali kuti ngati atapezeka apatsidwe zilango zokhwima. Pakadali pano anthu atatuwa akuyembekezeka kuonera ku bwalo la milandu mu mzindawu lachiwiri. Sukulu azilangiza kuti zizilimbikitsa atsikana pa maphunziro powaonetsera amayi omwe akuchita bwino ku magawo osiyanasiyana. Izi zikudza pamene atsikana ambiri akulepherabe kutsiriza maphunziro aku primary ndi sekondari malinga ndi kafukufuku wa bungwe la UNICEF. Zina mwa zotsamwitsa ndi maukwati ana komanso kutalikira kwa sukulu. Izi azinena pamwambo wokondwerera kuti ana akalasi ya mmera mpoyamba atsiriza maphunziro awo pa sukulu ya Charismatic mu mzinda wa Lilongwe. Amara Banda anali mlendo olemekezeka pa mwambowu. Kamaphunziro zimakhuluma mavuto osiyana-siyana ndi zina zimadibangisa obwerera mbuyo makamaka kwa ife atsikana. Ndi ndimano tizofunikira kuti atsikana aja aziona anthu osiyana-siyana amene sakupanga zinthu zosiyana-siyana mu society chifukwa zikhandi chikumbumtima komanso chofuna kulimbikira chifukwa anthu azizawuza nkhani zimene zikudutsana pezimene timadutsamo tikuzira sikungu zomwe zimene anathu akudutsamo mwina justice zimaziona kuti error yake yasintha koma nomwe kuti amakhala amodzi. So once they look up to someone who anatana ukudutsa muzizi anakwanisa ndekuneso ndikwanisa ndikufunikira kwambiri kuti ana zikhandi nthawi yokumana ndi malongo amene akuita zosiyana-siyana mu society. Ndipo a Joseph Patero ndi mkulu wa sukulu ya Charismatic. Izi zatilimbikitsa kwambiri kunena kuti kuno ku Charismatic International School kunkhani yopanga career kwa ana athu kapena modeling kapena kwa alimbikitsa kuti chimene angadzakhale kutsogolo
ife tikamatsegulira mchaka chimene chikubwera cha 2025-2026 academic year mu September tionesesa kunena kuti tizikhala ndi nthawi yokwanira yonena kuti tiayitane anthu amene ali ochita bwino mu mbali zosiyanasiyana mu dziko lino ngati chitsanzo tidzabweretsako mwina amene ali ngati telekeze wa polisi amene ali mzimayi kudzachita waphunzitsa atsikana kuti zinatheka bwanji kukhala munthu wamkulu wa polisi m'Malawi ali mzimayi. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane na insometo yake. Bungwe la National Planning Commission lavomereza mfundo zokopera anthu zokwana 30. Mtsogoleri wa dziko lino wati adzapitiriza kukweza amayi ndi achinyamata akalowanso mboma, ndipo mu nkhani zina apolisi amanga anthu 3 powaganizira kuti amapha ndi kubera anthu ku area 25 mu mzinda wa Lilongwe. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba lathu la Times 360 Malawi, pa X @Times360 Malawi, komanso poimba star 1895 hash ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndi ine Benedetta Chiwanda Mia, madzulo abwino. Ndi mmene nyengo ikhalire usiku uno ndi mmawa. Tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso yozizira m'madera ambiri, koma mvula yowaza igwa m'madera ochepa a mzigawo zakumwera ndi kumpoto usiku uno ndi mmawa. Koma mawa masana tiyembekezere nyengo ya dzuwa mwapatali komanso yofunda m'madera ambiri. Langizo: anthu onse omwe amagwiritsa ntchito nyanja zathu akulangizidwa kukhala atcheru ndi osamala pa nyanja pakakhala mafunde. Tsopano tiyeni tione mmene kutenthere komanso kuzizirira. Kwa Ngabu 16 degrees Celsius kufikira 27 degrees Celsius, ku Blantyre 12 degrees Celsius kufikira 21 degrees Celsius, ku Lilongwe 9 degrees Celsius kufikira 22 degrees Celsius, ku Mangochi 15 degrees Celsius kufikira 27 degrees Celsius, ndipo ku Mzuzu 8 degrees Celsius kufikira 18 degrees Celsius. Mphepo iziwomba mochokera kumwera chakumvuma. Lachitatu tiyembekezere nyengo ya dzuwa m'madera ambiri. Tsopano tiyeni titsirize ndi mmene dzuwa litulukire komanso kulowa. Ku Mzuzu dzuwa lituluka 4 minutes past 6 ndi kulowa 24 minutes to 6. Ku Lilongwe dzuwa lizatuluka 9 minutes past 6 ndi kulowa 26 minutes to 6. Ndipo timalize ndi ku Blantyre dzuwa lizatuluka 6 minutes past 6 ndi kulowa 25 minutes past 5. Za nyengo ndi zomwezi. Munali ndi ine Sam Banda Junior. Usiku opambana.